Алатау, сен де қарып, мен де қарып, келеміз жүрекке мұң теңдеп алып, мен саған жыро қиын қасыма кел, қайтеміз жүрекке мұң теңдеп алып. Алатау, сен де биік, мен де биік, қосылсақ қосылғандай жерге күйік, сені күн, мені күншіл менсін бейді, тұрған соң табанымыз жерге тиіп. Алатау, сен де көркем, мен де көркем, отаңдай бауырыңа бас еркелесем, қобыздай қоңырыңем қолың алып, мен дайын жан сырыңды шертем десем. Алатау, айналайын, барым, нарым, Алладан соңғы сенсің табынғаным. Бұл қазақ, сен болмасаң қайтер еді, өзіңсің менің дағы мәлім халім. Ақын жоқ жер бетінде мен сияқты, тауда жоқ бұғаламда сен сияқты. Жадырап тұрайықшы беу Алатау, қазасы, қайғысы жоқ ел сияқты. Қайырлы таң, қазақ елі.